Hoi anō rā e te iwi, kua puta he whakamārama hou e pā ana ki te hātepe i whāia e Whakaata Māori hei tohu i tana tāhuhu rangapū hou. Nā, kei Te Whanganui-ā-Tara a Kereama Wright i tēnei wā, kei a ia hoki ngā kōrero hou o te wā. Kereama. Scotty, koinei tētahi pātai, tētahi kaupapa i te ngutu o te marea o te motu whānui inā noa nei, ana koinei hoki tētahi pūrongo i kaha tohea e ngā i te ao pāpāho o te motu nā reira i whakatauria e te heamana o Whakaata Māori e Georgina Te Heuheu kia whakapuakina e rātou tētahi ngā kōrero katoa mō te pūnaha tīpako i te tāhuhu rangapū o Whakaata Māori nā anei te pūrongo pēnei rawa te mātotoru o te pūrongo i roto Ko ngā īmēra, ko ngā meneti katoa o ngā hui a te poari mō tēnei take, heoi anō, ā, nā runga i, i, ā, te kaha makamaka kōhatu a te iwi ki a Georgina Te Heuheu mō tēnei kaupapa, mō tana whanaungatanga ki a Pāora Maxwell, tētahi o ngā kaitono ki tēnei tūranga, nāna tēnei pūrongo i whakapuaki ki te ao whānui, ana, i roto hoki i tēnei pūrongo kei te kitea, ā, i. 22 katoa ngā kaitono ki tēnei tūranga. Ana, e ai ki ngā īmēra i puta i a Georgina Te Heuheu te kōrero mō tana whanaungatanga ki a Pāora Maxwell i i te wā i whakawhāitihia ērā kaitono 22 ki ngā kaitono e whā. Nā reira, te āhua nei kai te tika āna mahi. Ka mutu i roto hoki ēnei īmēra i whakarerea e ia te pūnaha tīpako i te tāhuhu rangapū i te hepetema rānō kia kaua ia e taupatupatu nā runga i ēnei tūmomo āhuatanga kua tau ki runga ki a ia mohoā noa nei. Nō reira, te āhua nei kua puta te ihu o Georgina Te Heuheu i ēnei āhuatanga engari, Kare noa tēnei take e tau ki konei nā runga i te mōhio kua tukuna e Paora Maxwell tana reta whakahē i ngā kōrero a te mema o Reipa a Claire Curran inā noa nei he kupu tānoanoa i a ia, ā, nā, ko, ko tāna he whakahē i ērā kua tukuna e ia tērā reta, ā, ki te kaikōrero o te whare, Scotty. Ka rawe wena whakamarama, tēnā koe Kereama Wright i Te Whanganui-ā-Tara.